Nyoe banyak keujadian lagée nyan. Tapi kalon bukti padang sudah, lihat tuah padang menang. Inan mantong kita sudah bagus. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, mak dan sekalian asoe syeuruga, Aceh nyoe peureulée beumeusaboh masyarakat Aceh, bék mupaki-paki. Ulama beugét, rakyat beugét, politik beugét. Le partai di Aceh tidak masalah. Ladôm ureuëng peugah keupeuleueh that partai di Aceh. Hana masalah partai banyak. Kawé bacé pakai cangguek, kawé seungko pakai glang, kawé kakab pakai udeueng, kawé surée pakai biléh. Meunyoe takawé surée taboh cangguek, ka meuroron. Ha, nyang keubah beuleu keudeh partai politik hana masalah. Nyang piléh ureuëng carông, piléh ureuëng carông. Nyang piléh ulama, piléh ulama. Nyang piléh ureuëng bangai, piléh ureuëng bangai. Jadi kaum muslimin berbahagia, watée trok u parlemen rapatkan barisan, bela bangsa Aceh secara politik. Nyoe nyang susah geutanyoe watée trok lam parlemen, mupake sabe keudroe-droe, nyoe nyang berbahaya. Nyang keujeuet kaum muslimin nyang berbahagia, masalah politik bék tom pake, akidah beusaboh. Karena pakon? Nyoe lôn peugah bacut, lôn cok watée bék bapak beuh. Lôn na lôn baca bak saboh makalah Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir Jailani indatu bangsa Aceh berasal di Baghdad. Meunyoe malam Jumat tabaca surah Waqiah, payah kirém Fatihah kan sigoe trok. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ujong jih khususan Syekh Abdul Qadir Jailani Al-Fatihah, baru tabaca surah Waqiah. Lôn baca bak makalah Syekh Abdul Qadir Jailani, geupeugah sinan nanggroe Aceh nyoe, nyoe nanggroe Aceh nyoe, dalam satu saat enteuk akan kembali kepada tangan ulama. Nyoe rhot lom bak ulama Aceh nyoe sigoe. Nyang keujeuet mungkin watée lôn tuan, watée lôn kalon budaya Islam geuneuk bangkit di Aceh Barat, berending bulée lôn tuan. Apakah ini langkah awal, langkah pertama untuk bangkit Islam kembali di Aceh? Karena pakon? Aceh akan kembali kepada ulama. Apa sebab? Sebab iji, watée akhir zaman terjadi, sejarah berulang kembali. Jahiliyah uroe jih di Arab, lahé Nabi Muhammad, lahé Islam di Arab. Uroe nyoe jahiliyah iwoe lom di Arab, nyoe uroe nyoe. Karena pakon? Uroe jih geupeugah lé saudara, nek-nek tanyoe peugah, di Arab hana asée geupeugah. Di Arab hana asée geupeugah lé nek geutanyoe uroe jih. Tapi uroe nyoe awak Arab ka jeuet keu asée. Nyan kiban? Nyoe uroe nyoe awak Arab ka jeuet keu asée. Uroe jih awak Timur Tengah jak meuzina keunoe u Puncak Bogor, u Jawa Barat. U Puncak ijak trok keunan kana tukang peunikah, kana keu lurah, kana wali, kana perempuan. Nikah mut'ah hinan 3 bulan meunikah, beurangkat woe keudeh u Timur Tengah. Sekarang tidak usah lagi, di Arab sudah bebas lonte. Jadi kaum muslimin berbahagia, jadi jahiliyah sudah kembali ke Arab. Lagée uroe jih lom kembali bak sot. Aceh nyoe awai bak ulama uroe jih. Kutaraja nanggroe mulia Darussalam, tuntun merdeka mula-mula nyang bri saham, Iskandar Muda nyan keu raja taat han ban, kuat agama ngon ulama hantom reungang, huköm adé tan bék padé nyang meurang, neumeufuti Quran suci keu peudoman. Jadi lôn tuan-tuan lôn ingat bunoe lôn ka tidak duek-duek lôn pike, apakah ini langkah awal bergerak pertama di Aceh Barat untuk membangkitkan budaya Islam kembali? Mudah-mudahan Tuhan hana sulet. Karena pakon lôn peugah Tuhan hana sulet, meunyoe khie bada keurikat, óh muwat-wat bak sot meugisa. Jadi Aceh kembali kepada dasar. Nyang keujeuet di Aceh bék mupake-pake deungon Islam. Ulama di Aceh bék meukab, sabab ulama di Aceh nyoe sebagai ulama meunyoe lam apui trafo pembagi arus. Meunyoe lam prang palang merah musuh dan kawan diubati. Meunyoe lam ubat ulama CTM peunengah bék lom jantung. Ulama lam donya PBB Perserikatan Bangsa-Bangsa. Meunyoe lam ubat ulama, kaum muslimin berbahagia, pengawet. Jadi bék brok pengawet, meunyoe pengawet brok kaca-kaca brok. Jadi ulama panutan umat beumeusaboh karena pakon? Mi dan ayah sekalian, seluruh donya jinoe, seluruh donya jinoe teungku, seluruh donya nyang paleng gét nanggroe Aceh treuk. Nanggroe Aceh nyang paleng gét, laén hana gét. Aceh hana teumpat meuzina. Nyoe pat bapak pimpinan syariat Islam. Aceh hana teumpat jieb minuman keras. Aceh tidak ada diskotik. Di Aceh tidak ada tempat pesta. Tidak ada tempat rekreasi. Aceh hana tempat berbuat zalim di nanggroe Aceh. Nanggroe laén coba buka mata. Di mana-mana negara tetap ada, nyoe hinoe tempat meuzina, nyoe hinoe tempat jieb minuman keras, nyoe hinoe tempat menari dan berdansa. Di Aceh tidak ada. Nyoe saboh saat panutan umat iwoe keunoe u Aceh walaupun kiblat keudeh keu Ka'batullah. Karena pakon? Kaum muslimin berbahagia, Aceh uroe jih pada tangan ulama. Jadi bisa terjadi atra nyan. Nyang keujeuet insya Allah mungkin langkah awal nyang geulakukan nyoe. Maka geutanyoe ureuëng Islam di Aceh, bék bermusuhan secara politik-politik lah, tapi bék peugét permusuhan. Karena pakon? Kaum muslimin berbahagia, ibu dan bapak sekalian, saban jinoe teungoh dicabik-cabik Islam lé Yahudi seluruh dunia. Aceh bék tapeuleueh atra nyan. Karena manusia nyoe, uroe nyoe, ibu-ibu sekalian, banyak yang munafik. Nyang cocok kiban si Hawa, kai lôn pih hana kutu'oh, maka cukup paléh ureuëng meunan. Jadinya pengaruh mupake tanyoe karena pemahaman ilmu hana. Seolah-olah kita yang benar. Coba, droeneuh ngon lôn saboh Nabi, saboh Tuhan. Brok zan sangka keu droeneuh kiban lôn tuan, ci peugah siat. "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi kama yuhibbu li nafsihi." Hana meuiman sidroe gata meugohlom tacinta keu saudara lagée tacinta keu droe. Yang mana saudara? Nyang keujeuet maka uroe nyoe pemahaman ilmu geutanyoe sabe ipeupaké gara-gara nyoe Indonesia bahaya lom ukeue. Donya nyang paleng yo jinoe Yahudi paleng yo keu Indonesia. Meunyoe kureueng, meunyoe salah, tanyong bak Bang Nasir tu. Sebab ubena donya jinoe nyang paleng yo Yahudi keu negara Indonesia. Apa sebab? Ini yang cukup besar orang Islam. Di mana Islam ipoh bandum, contoh Rohingya, di Uyghur Cina, di India, nyoe hinoe dihadu, hai hadu keudroe dihadu Islam ngon Islam. Ilôn lôn kalon bak lôn jak u Jakarta hana ban arti bak TV lôn. Habib Rizieq, Habib Bahar ibela lé habaib di Jakarta. Ubena habaib bersatu bela Habib Rizieq, Habib Bahar. Habib Bahar. Sabab jih pengertian ureuëng-ureuëng hai jikheun keu Habib ya zuriat Nabi Muhammad. Tagiduek Quran desya. Tapeuduek barang di ateueh Quran desya. Ipike lé awaknyan meunyoe Quran ngon Quran tasuson han desya. Imita Habib laén, iyue kheun keu Habib Rizieq, Habib Kribo. Imita. Nyoe hasutan nyoe. Tanyoe Islam bék dihasut lé gob. Bék salah, sesama Islam hana peureulée hasut. Peureulée kesatuan Indonesia. Karena pakon 80% umat Islam di Indonesia. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, geutanyoe meunyoe dihadu Islam, saboh saat Indonesia nyoe pun akan hancur, sabe-sabe Islam tampaki. "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Berpegang teguh kamu di mana tali agama Allah, jangan kamu bercerai-berai. Sila keulhée kesatuan Indonesia, Jawa, Bali, Maluku, Aceh dan Madura, Kalimantan dan Irian, saboh bangsa, Batak, Padang, Deli Serdang sama juga. Mari sekejap kita melihat lambang Garuda. Dia berdiri di atas Bhinneka Tunggal Ika, bertautan dengan Hari Sumpah Pemuda, satu bangsa, satu bahasa, dan satu negara. Jadi, atra nyoe bandum lam Quran iteubiet. Kaum muslimin berbahagia, pelaksana sagai. Geutanyoe tukang laksana sagai salah. Contoh lôn peugah. Soe peugah polisi brok akai? Hana. Meunyoe brok akai phon kon hai teurimong keu polisi, cit nyang upak Kapolres. Jadi, soe peugah hana ureuëng brok akai. Maka watée konflik nanggroe lagée ureuëng kai rampok ureuëng lé GAM, soe rampok GAM kan? Yang rampok tetap perampok, itamong GAM tu merampok. Kai rampok ureuëng lé Brimob, soe rampok Brimob kan? Yang rampok tetap perampok, itamong Brimob untuk merampok. Jadi bék salah, hana salahnya. Jadi meunyoe meunan individu manusia, kaum muslimin berbahagia, maka adik-adik, ibu-ibu dan ibu bapak sekalian, dalam hal demikian, uroe nyoe nyang peureulée tacok kesimpulan putra. Yang pertama sekali, kesatuan ureuëng Aceh ilée peugét. Sabab ureuëng Aceh sabe watée trok keu puncak rhot basoe, trok rhot lé. Padahai geutanyoe Aceh nyoe si nanggroe jaya, cuman cara kerja sagai, sifeuet geutanyoe ureuëng Aceh. Meuáh lôn peugah nyoe droeneuh ureuëng Jakarta neuduek ideh, sifeuet ureuëng kamoe ureuëng Aceh, carông gob hana teumeungaku, bangai droe hana teupeue, jeuet tapeuubat nyan jipeugah lé. Gob carông hana teumeungaku, droe teubangai hana teupeue, kiban neupeugah nyan. Rapat i meulasah, hasé keuputusan Pak Keuchik, péng nyoe tapeugét nyoe. Geubeudôh sidroe ureuëng lam sagoe geupeugah nyan hana cocok rukon Pak Keuchik nyan. Nyang cocok kiban si Hawa, kai lôn pih hana kutu'oh, maka cukup paléh ureuëng meunan. Meunyoe hana cocok atra gob, peuleumah atra geutanyoe. Sabab nyoe sifeuet ureuëng Aceh lagée nyoe, Pak, bék lé, sudahlah. Bék sifat egois, wada' syai' fil makan, letak benda pada tempat, serah sesuatu pada ahli, kalau tidak kehancuran akan tiba. Unsur Aceh sabe lôn peugah ilôn lagée unsur boh u. Ie asoe bruek kulét boh u. Ie asoe bruek kulét boh u. Nyoe na filosofi jih masing-masing. Kaum muslimin yang berbahagia, Jadi beubersatu geutanyoe, Mi dan Ayah sekalian, untuk menuntut apa yang telah ada. Misalnya, nyoe MoU di Aceh. Meunyoe ureuëng Aceh ka bersatu, DPR ka bersatu, kaum muslimin u Jakarta tapiléh ureuëng-ureuëng carông. SS lhée cit, tapi SMP, SMA, SS bunoe lagée SAG miseue kan. Nyan bék S lhée cit, S lhée igoe kon ada ya cot nyoe pai lam lo. Jadi hak kualitas jih hana, memang S, S lhée tapi kualitas kurang nyan. Jadi kadang pakon lôn peugah. Nyoe meuah lôn peugah. Nyoe kantô polisi neujak, nyoe wak Kapolres, Kapolsek pih na. Ci jak tanyoe u kantô polisi tameungadu sesuatu, nyan siblah punyueng jideungoe lé awaknyan. Meunyoe Ban Nasir jak, bandum siap meunoe. Ha, nyang bék salah. Nyoe bék tapeunafi nyoe. Tajak u rumoh sakét lagée nyan cit. Tanyoe ureuëng ba becak luweue butong peugah bak punggong, nyan ngon perawat tameureumpok. Tapi meunyoe model bupati jak, nyan langsong dokto ka buet. Peue nyang peureulée tacok keusimpulan? Bawök 10 ngon mor 10 tapeuleuk. Bék mor 8, meunyoe mor 8 lheueh keu drat-drat hai teumong nyan. Nyang peureulée peugah, ureuëng Aceh nyang carông-carông lobi u Jakarta. Nyan nyang peureulée peugah. Hana peue tiep peugah rot keudeh lôn kusoh lubok leumo nam boh sigoe sôk. Nyan itôb pintoe satpam jaga ikeue. Nyoe kaum muslimin berbahagia, nyoe keunoe keusalahan bacut tanyoe. Padahai bandum beuet bak Al-Quran. Iqra, baca bak Quran. Iqra, baca bak Quran. Beuet bak alam. Baca bak Quran, beuet bak alam. Iqra, baca, beuet bak alam, baca bak Quran. Nyang bak Quran tahinan tabeuet han tateumeung ilmu. Quran hudal linnas, peutunjuk. Neubeudôh droe neujak dong hideh bak simpang Beureunuen neujak u mata, u Medan. Trok lôn, lôn tanyong, "Ho neujak, Bang?" "Lôn jak u Medan." "Peue jih hana neuék moto teuma?" "Lôn dong bak peutunjuk." Oh, boh dong aju 20 thon treuk. Meunyoe trok. Quran peutunjuk, tadong bak Quran han trok bak iéleumé. Taseutôt ulama nyang tahu deungon Quran. Ék moto nyang jiseutôt peutunjuk, ngat trok u Medan. Jadi, baca bak Quran, beuet bak alam. Beuet bak alam. Alam nyoe apa yang terjadi untuk mengenal akan Daku. Nyoe kata Tuhan. Nyang keujeuet geupeuleumah bak alam lé Allah Taala untuk geutanyoe. Maka peureulée lôn tuan peugah, geutanyoe uroe nyoe berpikir leubeh jauh karena pakon? Sabab untuk demi kepentingan Aceh. Bék tapike keu dua uroe teuk ka maté. Nyoe pih salah pemikiran ureuëng Aceh. Mak yah geutanyoe geupula bak u kon keudroe. Keudroe geupeulemak kuah geubloe mantong saboh 2.500 teungoh. Geupula bak u lé mak tanyoe keu geutanyoe. Ulama peugah kitab kon keudroe. Keudroe hana peureulée kitab ka malem. Geupeugah kitab keu geutanyoe. Setiap perjuangan yang baik bukan kita harap untuk kita, hanya kita harap untuk generasi geutanyoe. Kaum muslimin berbahagia, nyoe barô ureuëng nyang beutôi. Nyang keujeuet ladôm meunoe ureuëng geupike. Meu-ueh keubeue, weuek jakeuet keubeue cit nyan han cocok jih. Jadi meunyoe meu-ueh keubeue weuek jakeuet teungku imum barô beutôi. Jadi jurusan maséng-maséng. Inoe lôn peugah contoh. Meunyoe nanggroe karu polisi ho geujak. Lam kantô geulôb geunyang mandum, kunci pintoe-pintoe duek di dalam, soe ikeue? Teuntra kan? Jadi watée ka nanggroe ka aman, teuntra woe barat tinggai polisi bak masyarakat nyan kiban. Memang lagée peraturan droe jih. Jadi di sinoe keuh nyang perlu lôn peugah ilôn kerjasama, maka setiap perbuatan nyang tapeubuet ikhlas, hana menyesal. Tapi meunyoe hana ikhlas, lôn bantu Bang Nasir. Bang Nasir jamin untuk jak u Jakarta. Hana geubi péng ka hék lôn bantu, menyesal. Pakon lôn bantu karena gobnyan. Tapi nyoe lôn bantu gobnyan demi Aceh, ngat geubangun nanggroe Aceh, ngat geubela ureuëng Aceh trok keudeh. Hana geubi keu lôn, hana masalah. Lôn bekerja minallah, billah, lillah, dari Allah, bagi Allah, karena Allah. Dengan Allah tidak ada menyesal. Sabab Allah hana sulit, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Barang siapa berbuat baik saboh, Allah geubalas 10. Nyoe trok bak DPD peureulée ureuëng carông keudeh. DPD ureuëng carông keudeh, sabab DPD Dewan Perwakilan Daerah. Bék trok keudeh jak bloe-bloe kupi lé awak nyoe han keumah nyan. Kata kurang. Hai nyoe kan peugah, nyoe logika tapeugah. Lôn kan lôn peugah jamu, lôn olah-olah jamu, lôn olah. Trok droe, peue nyang kukasém jamu lôn peugah lôn. Ka keuh na. Tapi meunyoe droeneuh na iéleumé peue kukasém jamu, na neuboh peundang, na neupakai halba, na neuteupeue usul karena na ilmu. Ma meunyoe hana trok keudeh, Ka keuduek mantong pura-pura eu HP bèk meuri bangai. Mantong ka buet hana kapai nan boh. Apakah Anda sedang menderita nyeri sendi, hernia nukleus pulposus, HNP? Nyoe nyang berbahaya. Nyan keujeuet wada' syai' fil makan, letak benda pada tempat, serah sesu pada ahli, kalau tidak kehancuran akan tiba. Sebab geutanyoe ureuëng Aceh bèk fitnah lé syedara teuh. Bèk lé tafitnah satu sama lain. Sudahlah, mada wa mada la ya'udu amada. Yang berlalu sudah berlalu. Lôn cukôp le lôn keunong fitnah. Lôn pernah ipeugah sesat lé ureuëng. Pernah mantong udép bak Bulang Kawé, bak Bulang Kawé pernah ijak peugah, ijak fitnah lôn sampai geutanyong. Padahai meunyoe takira ubé buet lôn kiban, thôn 80 lôn ka lôn dakwah. Oh nyan meu'ah lôn peugah beu oh nyoe meu'ah. Lôn tuan nyoe nyan di Samalanga nyan, nyan Abi Hanafiah nyan, dunek lôn tuan nyan. Nyang po dayah Meuseujid Raya Samalanga. Kemudian geumeukawen, geupeukawen, meukawen Abon Jeunieb, aneuk bicik Mak Saleh keunan u Samalanga. Jadi, itaklok macut keupada inong Abon. Wal almarhum Gurèe Jalai, Tuan Walid Nu, lôn tuan apa lôn. Beulukaini, inoe keutua PAS Aceh. Nyan bah beuleu keudeh peureuté Aceh nyan. Adoe peugah lôn kupeujai that peureuté, sép saboh mantong. Nyan pih bangai meunyoe balong ureuëng. Bah beuleu keudeh. Kawé bakée, kawé bacée pakèk cangguek. Kawé seungko pakèk glang. Kawé kakap pakèk udeueng. Kawé surée pakèk biléh. Meunyoe takawé surée tapi cangguek, ikak meurot droeneuh. Bah beuleu keudeh peureuté. Piléh teungku, piléh teungku, piléh GAM, piléh GAM, piléh ureuëng bangai, piléh ureuëng bangai, piléh ureuëng carông, piléh ureuëng carông. Watée trok lam parlemen, geupeurapatkan barisan satu tujuan. Di Jakarta leupah jai peureuté politik, ideologi ka nyoe saboh Pancasila. Aceh meunan sibah beuleu peureuté, ideologi saboh lakée MoU Helsinki nyang ka janji lé Jakarta. Nyang salah tampake trok keunan gét asée rupah tuleueng nyang barô salah. Nyang keunan iduek salah hana palaén salah jih. Salah bak cara keureuja, bah beuleu keudeh. Nyan lôn tuan aneuk kumun. Yahmin Cetrueng aneuk, mak gobnyan kak lôn ilôn. Berarti putra lôn mantong lam keuluwarga Abdul Muthalib walaupun lôn Abu Lahab. Bèk salah. Tapi fitnah teuga that lôn fitnah. Sabab lôn ureuëng meukat ubat. Hana peue-peue nyan, hana masalah. Apakah lôn peugah meunan mi? Hana masalah nyan. Singoh taberhadap deungon Allah, dikeue Tuhan nyang peunteng, kon uroe nyoe. Ilôn beudemi Allah, Bang Nasir, maté uroe nyoe sibak bak u hana pusaka tinggai keu aneuk lôn. Beudemi Allah, meunyoe hana geubi tanoh lé Tuhan, meunyoe aneuk maté, hana pat tanoh payah gantung, nyang ban gasien. Tapi hana ngiler lôn keu péng gob, bèk salah. Ilôn peugah haba lagèe na, meunyoe salah ka, meunyoe salah lôn peugah kon tujuan lôn peusalah, memang karena bangai maka salah, bangai lôn. Kon sengaja lôn peusalah nyan. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia, mak dan sekalian, maka geutanyoe Aceh uroe nyoe fitnah nyan peujiôh keudeh. Beusatu ureuëng Aceh, satu akidah, satu agama, masalah laén sedikit cara beribadat, itu meurot paham. Bak inoe na tanya, sabab jih meunoe lôn peugah ilôn. Peuet boh mazhab Ahlussunnah bandum, keucuali nyang hana mazhab. Nyan hana mazhab, nyan beutôi baru salah. Tapi meunyoe ureuëng nyang geumazhab deungon Syafi'i, Maliki, Hambali dan Hanafi, ini semua Ahlussunnah. Cuman cara beribadat. Cuman pakiban tapeugét keusatuan ureuëng Islam di Aceh bèk mupake, lôn meukawen keunoe u Lamlo. Neukheun lé droeneuh jeuet meukawen keunoe. Tapi beuneuteupeu uroe Jumat teuroyong, malam Jumat majlis taklim. Ureuëng meuninggai péng 10 ribèe breueh siaré. Ureuëng meukawen péng 20 ribèe breueh dua aré. Nyan peuraturan gampông. Neumeukawen jeuet, nyan ikot. Oh lôn meukawen keunoe hana lôn ikot atra nyan. Lôn jieb kupi bak warong sidroe. Lôn duek bak panté jaga sidroe. Ho nyan lôn jak sidroe lôn. Tapi meunyoe lôn ikot, lôn meunjadi ukhuwah Islamiyah dalam gampông nyan. Nyoe tujuan geupeugét. Kon hana beutôi atra gob. Bèk salah, ngat na keusatuan. Bèk teungoh tadong seumayang suboh, "Allahummahdina fiman hadait." Itu nyang likot takheun amin. Ui sampai nyoe hana geuleueng amin nyan. Latée nyoe peue dia pakai nyoe han geuleueng jaroe. Nyang teungoh takheun amin, teungoh takheun tu. Nyoe tujuan jih geupeugét keusatuan, nyoe tujuan. Kon hana beutôi. Bèk brok até, sabab nyoe watèe maté kan geutanyong lé malaikat, "Man rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka, ma ikhwanuka." Watèe trok ma ikhwanuka, toh syedara gata. Tajaweueb ikhwanul muslimin, dan kheun bak malaikat keunan. Kiban ikhwanul muslimin? Ureuëng Islam syedara lôn, kiban man syedara? Syedara geutanyoe lam donya droeneuh ngon lôn brok akai. Watée udeb dengki, iri keu droeneuh. Watée maté geutanyong lé malaikat, "Ikhwanul muslimin." Contoh péng bicah talakée keudée, 'oh reutôh tatuka, bi péng bicah that. Hana, Teungku. Tajak keudée neubi péng bicah that, hana, Teungku. Ho nyang tajak hana péng bicah. Jadi ikhwanul muslimin pat iduek teuma nyan han tabi that péng bicah keu syedara teuh. Watée maté singoh geutuntut lé malaikat singoh nyan. Bék kapeugah syedara, nyang syedara kiban. Syedara al-Islamu kal jasadin wahid. Islam ibarat tuboh nyang saboh. Jadi meunyoe ka jeuet keu tuboh nyang saboh, barô itamong ikhwanul muslimin. Umat Islam bersaudara, nyan keuh nyang peureulée tatuntut dalam Islam, beuteujadi ukhuwah Islamiyah, tasawuf beuna lam diri geutanyoe. Ilmu tasawuf. Karena pakon? Tasawuf nyoe bangkit rasa. Bak Nabi na rasul, rasul hana sulet. Bak manusia na rasa, rasa tidak pernah bohong. Nyang meusulet kon rasa babah. Nyoe geujok péng lé Bang Nasir 100 juta sapo uroe nyoe, geupeugah gobnyan gét that akai. Ideh gét that akai, gét. Padahai hana leumo teuh boleh geucue. Ya, tapi karena geubri péng gét takheun, nyang kheun gét nyan babah, rasa tanyoe ka han takheun gét. Biasalah. Jadi bak Nabi na rasul, na rasul hana sulet, bak manusia na rasa tidak pernah bohong. Watée trok bak tasawuf, isinan baru bangkit rasa. Oh, bang ka bangkit rasa, pajoh capli lé droen rasa keueung. Lôn pajoh capli rasa keueung. Ban saboh ureuëng Aceh pajoh capli kiban rasa keueung. Saban rasa droen ngon rasa lôn. Oh, ban ka saban rasa, isinan baru lahé al-Islamu kal jasadin wahid, ibarat tuboh nyang saboh ureuëng Islam. Lôn cutiek droen sakét lôn. Lôn khianat droen meukhianat lôn. Lôn caci maki droen caci maki lôn. Lôn tulông droen meutulông lôn. Nyoe barô ikab deungon ma ikhwanuka, nyang toh syedara kah, ikhwanul muslimin. Hana munafék lé. Nyoe peugah droe ureuëng teupeu ureuëng Islam, tapi até brok sama-sama Islam. Watée meugreb, subhanallah, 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 subhanallah. Maha suci Allah. Bèk lé takheun keu Allah Maha Suci. Kon suci jak takheun, keupeue takheun lé tanyoe? Takheun keu gobnyan Maha Suci Allah watée meugreb, tanyoe nyang kheun beusuci. Beusuci lidah, beusuci até, beusuci pruet. Barô takheun keu gobnyan óh meugreb, subhanallah. Nyoe ureuëng kheun subhanallah, lidah dusta, até brok, pruet meukurok parék. Nyan kiban. Lagée meutuléh Quran ateueh kulét bui, kon Quran hana beutôi, teumpat hana cocok. Maka kaum muslimin berbahagia, dalam kesempatan nyoe geutanyoe, yang pertama sekali, sesuai dengan arahan Rasulullah, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddini fadzalikal ladzi yadu'ul yatima wa la yahuddu ala ta'amil miskin." Ka lheueh geulaksana sesuai anjuran Allah Taala. Óh nyan tapeubuet takhauri maulud, tapeuraya ulang lahé Nabi, peureulée talakukan. Pakon? Watée meuninggai sidroe ulama geupeugét ulang tahun meuninggalnya tuan guru. Pakon Nabi geupeugét ulang tahun lahé? Pakon? Sabab watée lahé Nabi, sigohlom Nabi lahé mendapat kekejaman luar biasa. Meunan lahé Nabi tinggal kesan yang paling indah. Maka tapeuingat perbuatan Nabi. Watée ureuëng ulama-ulama meuninggal, geupeuingat hol hari meninggalnya tuan guru, karena nyang tapeuingat ilmu nyang ka geubri lé gobnyan keu geutanyoe. Jadi nyoe geupeugah lé Nabi, insya Allah geutanyoe akan mendapat syafaat di yaumil qiyamah singoh. Kaum muslimin yang berbahagia, mak dan ayah sekalian asal surga, poin daripada pembicaraan lôn tuan malam nyoe, uroe nyoe, yang pertama sekali, yang pertama sekali, ureuëng Aceh beubersatu mamandum untuk menuntut peue nyang ka pernah ijanji lé Jakarta. Nyoe han salah jih, bèk ya, sabab meunyoe keu prang hana lé prang, bèk lé muprang jih bèk salah. Inoe miseue tapeugah tamuprang, hana lé cerita prang. Miseue pih merdeka, nyoe meupeugah, miseue merdeka pih Aceh. Nyoe tapeugah lé, miseue merdeka cit ureuëng Aceh. Ka keuh teungoh minyeuk han ibi lé awak laén, ka keuh hana minyeuk nyoe di Aceh, gohlom na pabrik nyoe. Óh nyan meunan sidroe miseue ibi nyoe, sapeue hana nyoe. Persiapkan sumber daya manusia ilée, SDM ilée peugöt. Insya Allah, entah tanyan na keudroe ya tanyan. Sabab pakon lôn peugah, meunyoe ureuëng ka lahé bajée jeuet tatiop dudoe. Teuma meunyoe bajée ureuëng hana, keupeue bajée meunan. Nyang peunteng nyan ilée, insya Allah meunyoe prosedur jih göt, mudah-mudahan. Sabab pakon lôn peugah meunan, Ummi. Geutanyoe sesama-sama Islam tampaki, sesama-sama Islam tampoh-poh. Sedangkan geutanyoe Teungku meunyoe bit talakée bak Allah, Brunei Darussalam hana le ureuëng. Cuman sekian 3.600.000 droe ureuëng Brunei. Tapi kenapa bisa bahagia? Ureuëng laén lagée nyan cit. Meunyoe meunan, "Wa tawakkal 'alallah haili la tamut." Serahkan dirimu pada Tuhanmu yang hidup yang tidak pernah mati. Geutanyoe tawakal kepada Allah. Kaum muslimin berbahagia, meulakée bak Allah keusatuan tapeugét. Talakée nyoe meunyoe masalah prosedur jalur nyang ka tatempuh dilindungi lé undang-undang, pemerintah pih han beungéh keu geutanyoe, keucuali talanggar undang-undang. Talakée péng seudeukah teuh bank seudeukah bacut, sah ngon agama, jeuet ngon negara. Tapi tamat bak takue bajée ureuëng jok péng manoe, nyan ngon agama salah, pih ngon nanggroe pih salah, Teungku. Jadi nyan harus beuna perbedaan. Talakée geutanyoe untuk kepentingan ureuëng Aceh melalui jalur nyang kana, nyoe gét. Nyang keujeuet peureulée ureuëng tajok u Jakarta nyang pertama nyang carông, nyang na sikula. Ipeungeut, bah ipeungeut keudeh lé awak carông. Miseue ipeungeut, bah ipeungeut keudeh. Miseue ban nasi ipeungeut, bah ipeungeut keudeh. Memang nyang carông, nyang cukôp takée ipeungeut lé ureuëng bangai. Nyoe nyang kepala teuh sabab nyoe pih bangai. Ureuëng carông si ipeungeut nyoe, bah ipeungeut keudeh. Si awaknyan si untuk peungeut geutanyoe, peungeut nyoe hana peue, hana peue. Tapi nyang sakét bila ipeungeut lé ureuëng bangai, nyan sakét. Nyang keujeuet maka lôn pakai lôn bak droeneuh, ureuëng carông piléh keudeh. Dan lôn peugah peungalaman biôk ngon jeuet keu iéleumé, sabab pemilu keu nyoe. Bék peureulée peugah bacut ureuëng Aceh ka sudah lah lôn peugah ilôn. Ka jeuet hai. Meuáh lôn tuan peugah, ngon lôn Bang Arun di Meulaboh, teuntra. Geubloe moto geujok bak supir. Meunyoe hana kajak moto nyoe kah bék sibuleuen hana kajak, sibuleuen ka gantung moto bék kajok bak gob. Lôn tanyong lôn meunyoe lagée nyan ceurita bang rugoe, hana rugoe. Pakon hana rugoe? Supir lôn SE jak sikula sarjana ekonomi. Jadi, itu'oh peutimang ata geutanyoe, itu'oh timang, na itu, na jih. Tapi meunyoe tajok moto, tajok harta teuh bak ureuëng hana sikula, nyan jih hana itu'oh peutimang, peue-peue nyang na habéh, jih habéh geutanyoe sigoe keumah teuh. Geupeugah, nyang keujeuet ureuëng carông peureulée tajok, masalah ipeungeut lé geutanyoe, han ipeungeut habéh. Bék salah, han ipeungeut habéh tanyoe. Meunyoe ipeungeut habéh tanyoe hana pat icok jih. Kan? Ka ikeubah dek nyoe, nyoe cara keureuja. Hai miseue ma lôn peugah uroe jih masa Soeharto ban miseue kan. Ya, ijok, mulai masa Soeharto uroe jih yue seumeungeut lé Soeharto, mulai trok bak ideh ateueh, trok bak camat, trok bak keuchik, yue kanto yue seumeungeut. Pernah ijok bak kayée, aneuk kayée, bak ramot ikoh-koh lam peulibet, ijok ngon péng-péng desa cit. Lôn bak lôn cok aneuk ramot, lôn cok nyang gét ukheue, lôn puwoe ju. Man trok keudeh lhée uroe maté, teuh lôn eu kan bak peulibet nyan kon ukheue rupanya culok lé camat. Toge culok. U dalam ni pakai ukheue. Aneuk ramot padahai toge dia kata paléh awak nyan. Lhée uroe ka maté bak ramot. Ya, kan? Itu meungeut jameun uroe jih. Jadi nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn, jadi meunyoe geutanyoe dong ipeungeut lé gob, lôn peugah meunyoe ipeungeut lé ureuëng carông hana peue-peue. Dan ureuëng carông han ipeungeut habéh geutanyoe sabai jih jalan raya mita raseuki. Assalamualaikum. Hai guys, setiap hari ada aja kebaikan yang bisa disyukuri. Makanya hari Watée keunong musibah ureuëng gampông, ié banjir ini itu gajah guda, ibantu lé sosial keu geutanyoe. Peue neupike hana ipajoh jih péng inan jih neupeugah that. Ipajoh nyang koh keureuja meuhana sosial kiban ueng nyan rumoh jih. Nyang keujeuet tanyoe pih beuna, jih pih beuna. Jadi bu beulolong keu beucucu meunan meusulong. Nyang keujeuet jih meunyoe ureuëng carông, han ipeungeut habéh tanyoe. Meunyoe ureuëng bangai meupeungeut keudroe na itoe. Nyan meunan, nyoe lôn peureulée lôn peugah. Nyang keujeuet insya Allah tameulakée bak Allah, nyoe mada wa mada la ya'udu wa mada. Yang berlalu ka keu berlalu. Sabai jih bandum berubah, bandum pengalaman. Apa yang terjadi dalam alam untuk mengenal akan daku, pengalaman mandum. Allah jeuet geupeugét ureuëng bangai keu carông, jeuet geupeugét ureuëng gasien keu kaya, jeuet geupeugét ureuëng kaya keu gasien, nyang hina jeuet geupeumulia. Uroe jih kan peue bahasa ureuëng Aceh. Isok bajée, bajée mirah isok. Lagée awak cubo kah. Kah lagée awak cubo ka sôk bajée, bajée mirah, lagée awak cubo. Cubo ka neuteupeue cubo. Lam glé cubo ka nyan. Baroesa Bupati Pidie Jaya pane awak, cit peugah teuh. Kon awak cubo nyang Haji Ayub nyan. Nyang barokon takheun keu awak cubo, meuteu'oh bangai awak cubo. Nyang baroesa ka jeuet keu bupati kiban. Jadi han jeuet lipéh bibi Tuhan bi pulang keudroe, bék salah. Nyang keujeuet han jeuet rudah watée rheueh ateueh muka droe teuh. Manusia saban mandum, uroe nyoe geubi kaya lé Allah, singoh geubi gasien, uroe nyoe geubi mulia, singoh geubi hina lé Tuhan. Geutanyoe geupeuleumah bandum cara keureuja lé Allah keu ureuëng Aceh. Han jeuet tapakek lé geutanyoe, meutajok-tajok tanyoe ureuëng Aceh. Maka lagée nyoe tarasa. Ka lôn peugah agoe uroe jih, makmu ureuëng Aceh panen lawang, paih jai lawang ureuëng Aceh. Kaya ureuëng lawang, ibeudôh itomi dari Jakarta ijak keunoe u Aceh. Jak peugét PAP, P saboh, A saboh, P saboh tri peugét. Tabaca sigoe basa Aceh, pap nyan. Hai PAP ka nyoe pap nyan. Yum lawang 6.000 bak nasi, jak pap 1.500 sikilo. Maté lawang-lawang deuk lom ureuëng Aceh. Hanya geubri lé Allah udeueng keudeh u barôh, peue jai udeueng, udeueng wat dum. Ureueng jak bak neuheun bubrang ipeugah. Ajok jih udeueng dua peuet bubrang ngon ijak ho laén. Geupeumaté udeueng lé Allah, entak ureueng nyang payah pakai plastik na maha rayeuk udeueng. Kan geubri lé Allah, nyan tsunami baroesa, nyan ci kalon. Nyan tsunami nyan seubeuna jih patéh lôn nyan keuneuk peuseulamat ureueng Aceh. Biasalah, geubri tsunami lé Allah teungoh konflik 32 thon, perkosaan rata sagoe, aneuk bajeueng rata teumpat iteubiet, huköm hana tateupat lé, nyang kuat berkuasa, nyang poh ureueng poh aju, nyang gadôh-gadôh aju. Geudum geubri tsunami lé Allah. Damé Aceh. Nyan kan nikmat geubri nyan, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Nikmat nyang kubri ka syukur. Seandainya geusyukur ngon nikmat tsunami uroe nyan lé bansa lôn di Aceh, nyoe insya Allah Aceh sejahtera. Tapi ngon tsunami nyan ureueng meupaké lom gara-gara harta. Nyan kiban nyan. Cok atra aneuk yatim, pajoh atra ureueng gasien. Padahai watée tsunami baroesa meunyoe tapike meuhana kafé nyan ureueng Aceh entaré mantong deuk geuh. Bibu ureueng Aceh kafé, peugöt rumoh ureueng Aceh kafé. Nyoe tapeugah Ikhwanul Muslimin. Nyoe geupeurunoe mandum lé Tuhan keu geutanyoe. Nyan keu jeuet insya Allah nyoe teungoh geupeugasien siat ngon geupeubangai lé Tuhan. Saboh saat geubangkét lé Allah keumbali, tapi beujeuet keu iéleumé dan peungalaman. Lôn 73 ka umu lôn. 63 umu Rasulullah, 73 ka umu lôn. Nyang keu jeuet lôn dakwah nyoe ka 40 thon leubeh ka. 73 ka umu. Meunyoe masa Soeharto, paih le goe idrop lôn lé polisi, lé Koramil. Paih le ipoh rat lhèe goe-goe lôn. Mah hana beungèh peue beungèh ka ipoh, ka keu ipoh hak jih nyan. Bèk salah. Meunyoe ureueng ka leugè, keubeue tameu ka leugè, dan keuleubeh ka seunuet jih, bai seunuet keudeh. Hana beungèh lé lôn nyan, bah meunang keudeh. Teuma nyang poh nyan kon polisi, ureueng jih sagai, sabab meunyoe polisi ngon peuntra hana jisumpoh. Watèe ilhat, gohlom ilhat pakat bak bahô jipeusumpah deungon lapan wajéb ABRI. Pertama, ABRI bersikap ramah tamah terhadap rakyat. Yang kedua, ABRI bersikap sopan santun dengan rakyat. Yang keulhèe, ABRI menjunjung tinggi kehormatan wanita. Yang keupeuet, ABRI menjaga kehormatan di muka umum. Yang keulimong, ABRI senantiasa mencontoh dan teladan di muka rakyat. Yang keenam, ABRI tidak sekali-kali merugikan rakyat. Yang ketujuh, ABRI tidak sekali-kali menakut-nakuti rakyat. Yang kedelapan, ABRI mencontoh dan mempelopori usaha kesulitan rakyat. Ka hana tuléh keusimbilan pukul dan sipak rakyat, nah, ata itamah dudoe nyan. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia, pribadi ureueng nyan, bèk salah droeneuh. Lôn meuploh goe idrop. 73 ka umu. Nyang ubena lé ting lôn ka abéh maté dum. Cit lôn sidroe tinggai. Mareun han maté-maté cit. Mantong meudoa, peue meudoa ka 73 umu, peue meudoa lagèe ureueng inong raya pruet 9 buleuen, peue meudoa, meudoa 11 buleuen. Hai meunyoe 9 buleuen pruet ka preh lahé, peue doa lom. 73 ka preh maté sagai nyan. Adak tameudoa pih maté, miseue tameudoa, maté cit. Meunyoe takira han maté ureueng Bang Nasir, han maté Soekarno, han maté. Soekarno yoh gohlom maté, na ni mantong meunyoe tauko geulumpang minyeuk panyang. Nan Soekarno yoh gohlom maté, na ni mantong Pangti ABRI Panglima Tertinggi Angkatan Bersenjata Republik Indonesia Madatrem PRS Doktor Profesor Insinyur Presiden Haji Soekarno. Nyang ka lhèe goe tamah bu neuh habéh nan goe uroe pai nahu, teutroh ajai maté-maté. Nyang keujeuet, "Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Di atas pisang di bawah jantung Tuanku Raja Bermain Api, walau dipanggang atau dipancung, sebelum ajal berpantang mati. Meunyoe ka trok ajal, la yastakhiruna sa'ah, tidak bisa diperlambat oleh sesaat pun. Meunyoe meunan takeumbali keupada dasar pokok, Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geupeulahé lé Allah untuk sebagai rahmat keupada alam. Geutanyoe-geutanyoe rahmat mamandum. Maka kana geupeugah lé ureueng tuha, seutia that-that Nabi Muhammad, geujak cok umat lam nuraka, apui tutong hana geuingat, Nabi Muhammad umat geumita. Lagèe nyan tapi kon nyan. Lagèe nyan tapi kon nyan. Meunyoe lagèe nyan geutanyoe susah malaikat singoh. Geuhôi malaikat geuyue peusapat ureueng lam padang mahsyar, hasé peuriksa nyoe keunyoe ka tiek lam nuraka. Sabab peugah jih hana beutôi, jih hana beutôi, padahai tanyoe pih tan beutôi. Ilmu hana nyang sempurna. Ilmu geupeugah lam Quran lé Tuhan, "Lau kanal bahru midada li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimitsli madada." Ie laôt keudaweuet ôn kayèe keu keureutah tuléh, ilmu Allah hana abéh. Geutamah saboh laôt treuk hana abéh lom. Meunyoe meunan seubanyak ilmu nyang na miliki lé geutanyoe, tabandeng ngon ilmu Allah, seutetes embun jatuh di teungoh laôt. Jadi, hana jeuet tahuköm ureuëng laén, bèk tameupaké. Masalah kureueng jeulaih, tanyong beujeulaih. Sabab geutanyoe meunyoe tatanyong, tajak beutrok bak cia, meulayeue trok bak pulo, tajak beudeuh, jak beutrok kalon beudeuh, bèk rugoe meusakét até. Peugöt usuluddin, nyan bèk lé paké-paké. Jadi, meunoe kheueh kareuna leubeh-leubeh ureuëng Aceh. Aceh uroe nyoe, syedara lôn, peureulèe that lagèe haba tapeugah bunoe. Nyoe masalah peumekaran Kabupaten Pidie Sakti. Nyoe geutanyoe padahai sinoe nanggroe rayeuk Wedana, Meureudu Wedana, Idi Wedana. Pat-pat nyang na Wedana bandum ka jeuet kabupaten. Teuma tinggai geutanyoe saboh. Teuma meunyoe tinggai geutanyoe saboh, bangai teuma han takeureuja sama untuk talakèe untông na ureuëng uroe nyoe. Nyoe Bang Nasir na uroe nyoe sideh Jakarta. Nyan ureuëng-ureuëng laén nyoe lôn kalon-kalon babah spanduk nyoe ureuëng carông-carông bandum keudeh. Nyan bèk salah nyan. Ureuëng carông nyan keudeh. Hana model lôn na ipakat Bang Nasir keudeh u Jakarta. Droeneuh Teungku Kasem ju keudeh. Sabab droeneuh carông that peugah haba, ju keudeh. Kamoe beureh bandum nyan droe linto barô ju lôn peugah ilôn. Meunyoe awak laén lôn peugah ilôn barokon, ya pisét nyan droe keudeh ilôn peubuet lôn pie nyan teuma droe keudeh. Jadi bèk salah jih, wa ta'syik fil makan, letak benda pada tempat, latar belakang nyoe putra. Lôn watèe ubit uroe meunyoe lôn miseue lôn peugah, lôn watèe ubit uroe jih. Lôn tamat sikula thôn 62. Péng 1000 keu 1 rupiah nyan hana lé lôn jak sikula. SRI sikula lôn, sekolah rendah Islam. Lôn peugah itangai di Garot. Kaum muslimin berbahagia, nyan lam sikula na dayah, lam dayah na sikula. Ilmu lôn miliki dalam sikula watèe nyan. Lôn éh inan bak dayah, inan di gampông lôn lam dayah. Kemudian kaum muslimin yang berbahagia, lôn teubiet hinan lôn jak u Medan, lôn peugöt per moto i Medan, lôn jak u laôt hideh, lôn ba becak dumpeue lôn peubuet. Ilikot lôn nyoe uroe nyoe lôn latar belakang ka na seuteupat. Piléh keu DPR, peue tapi saya trok keunan cit neupeugah that. Jadi nyang keujeuet lôn peugah bak ureuëng Banda Aceh, bèk neujak piléh lôn. Nyang peurtama lôn bangai. Nyang keudua lôn peugah lôn karab maté tu. Keudeh pih pesawat-pesawat, woe puwoe keunoe puwoe manyét. 3 uroe teuk ka keumah tu lôn peugah. Mita ureuëng laén mantong. Jadi, keumbali peureulèe tapeugah bunoe, ngui bak laku tuboh, pajoh bak laku atra, jak bak laku lingang, pingang bak laku ija. Nyang geumaksud keureuja sama, nyoe keuh nyang geumaksud keureuja, ureuëng carông tabantu. Geutanyoe meurot ileumèe hinoe tinggai, bèk keumbali lôn peugah bunoe, bèk meu-ueh keubeue, wak jeukeut pih keubeue, hanjeuet. Seandainya meu-ueh keubeue wak jeukeut Teungku Imum, Aceh bahagia. Teuma meunyoe meu-ueh keubeue wak jeukeut keubeue, trok bak Jendrang habéh, kiban cara nyoe? Nyoe kaum muslimin nyang berbahagia, nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn, dalam hal nyoe talakèe bak Allah Subhanahu wa Taala, Aceh nyoe keu depan beujroh dan beugöt. Uroe nyoe pih lôn kalon di Aceh, nyoe meu'ah lôn peugah. Teuntara nyang iteurimong uroe nyoe di Aceh, aneuk santri. Aneuk lôn baroesa lewat saboh bak teuntara. Jih thôn 2020, 2019 tamat SMA Nurul Ulum i Peureulak, ipeursiap iba u Mesir. Gara-gara corona hana leupah. Ipeugah lé mak ibrok that corona nyan. Gara-gara brok corona, corona nyan aneuk teuh hana leupah u Mesir ipeugah lé mak. Bèk kapeugah brok, nyang Tuhan bi nyan nyang göt. Hana nyang brok bak Allah nyan nyang göt. Brok that pancuri lam lôi, sungkét keudè cue saka 6 on siteungoh. Tapi gara-gara brok pancuri lagot ensai pintoe, lagot pacok jeundela, lagot kunci diamond, lagot kunci globé, lagot kunci honda-honda, lagot labang na bu utoh geupeu pintéh keudè. Dan hana pancuri budok nyan bu pintéh keudè lam lôn apa pakai nyan. Hana nyang brok bak Tuhan jih bèk salah. Jadi lôn peugah di lôn kan. Jadi bèk peugah-peugah bang meunan keudeh lôn peugah, teuma hana leupah ka hana iteurimong teuntara baroesa. Watèe imong teuntara diutamakan aneuk santri. 60 droe iteurimong, 63 droe iteurimong meulalui umum SMA, 113 iteurimong meulalui santri. Teuma nyoe kan kana tujuan kebaikan meurot takalon diutamakan aneuk pasal. Inilah cara-cara kerja. Hanjeuet tabalek gai teulabek telapak tangan sabab nyoe kan nanggroe Islam, tapi sudah arah ke sana. Nyan bèk salah. Nyang geupeuleumah lé Allah nyoe meu'ah lôn peugah, bèk sititik rusak madu seubelanga. Keumbali lagèe baroesa tapeugah, nyan geubi peulajaran bak i Sambo nyan. Kan hanjeuet keu peungalaman tanyoe, peuileumèe keu geutanyoe. Nyan ngat ka ileumèe keu ureueng nyoe mandum geupeuleumah peulajaran bak i Sambo. Walaupun dua neuk bintang meunyeubut Allah duroh cit hana meutatè pih. Nyan geupeuleumah peulajaran lalu geucok peulajaran bak tanyoe nyan bak Yosua. Nyan keu peulajaran tanyoe, bersatu teguh, bercerai runtuh. Meunyoe kon Batak han meuungkab ya tanyan. Keusatuan igop-gop, tanyoe kon meunan, tanyoe peuculok teuga. Nyan sikalon, meunyoe kon Batak nyan han teurungkab ya tanyan bèk. Nyang peurtama keusatuan gét, isme teuga. Tanyoe sifeuet tanyoe ureueng Aceh peuculok le, peugah nyoe, peugah jéh, droe teubiet bangai. Nyang keujeuet maka lôn peugah nyoe bandum geuyue cok peungalaman. Meunyoe meunan peue peungalaman bak Yosua? Bersatu teguh, bercerai runtuh. Nyoe ilmu nyang tacok. Bak Sambo pun tacok. Bak Sambo ngon Allah hana nyang mustahil. Nyan, dua aneuk bintang nyan. Si iteumeung Kapolri je kadang. Nyan hana, si lagèe nyan geubri lé Allah. Jadi kembali tacok ileumèe keu saudara geutanyoe, keu bapak tanyoe, keu geutanyoe juga. Kon meucéh seugi nyan mantong. Tacok peungalaman keu tanyoe putra tacok. Leupah panyang patah, leupah leuhu reubah. Jadi nyoe nyang tamanfaat lé tacok ileumèe. Mudah-mudahan bandum geuneuk peugöt lé Allah. Watèe geuneuk peugöt hana geumupakat ngon geutanyoe. Meunyoe kon tsunami, tak meunyoe mantong lahé aneuk bajeueng di Aceh. 416 droe aneuk bajeueng lahé di Aceh watèe konflik. Nan tudum nyoe lôn teumeung ilong bak TPS, Tim Penyedia Fakta. Perkosaan 216 droe teujadi. Ci meunyoe hana tsunami, ka mantong tak ngon nyoe. Nyang keujeuet insya Allah Aceh nyoe neubri lé Allah seulamat seujahteura. Nanggroe gét, mulia. Ureueng hana satoh lom. Hai nanggroe mulia, hana teumpat meuzina di Aceh. Hana lokasi teumpat peubuet asèe di Aceh. Ureueng peubuet asèe jak keudroe Medan keudéh. Di Aceh hana teumpat, maka kheun teumpat mulia. Icu-cu na goe idéh icu, nyata icu ka resmi, meunyoe bagoe ka resmi mandum nyan. Nyan bèk salah. Jadi nyan hinan mulia nyang keujeuet Aceh nyoe insya Allah lôn yakin saboh saat akan berjalan dengan baik. Cuman bèk lé tampake, sudahlah nyang ka lheueh ka keuh nyang meunan. Lakèe bak Allah, pasti geubri lé Allah. Ngon Allah pane na mustahil lé. Yugoslavia kiban, nanggroe adikuasa lam donya. Dua boh nanggroe nyang keukuat. Oh, tapike ka hanco, tapike Soviet meukeupeng-keupeng reuloh agoe. Meunyoe ngon Allah pane mustahil nyan jih. Brok beuôk manfaat rayeuk, brok idéh gak hinoe reuh hanjeuet kadang si lagèe nyan pak ita teungoh nyan. Buet Tuhan nyang penting meumeusaboh ureueng Aceh ilèe meunan teuka. Kaum muslimin berbahagia, bèk lé meupaké nyoe tuntut nyoe beugeubi. Talakèe bak Allah Taala. Jadi mudah-mudahan maka deungon na Nabi Muhammad geupeulahé lé Allah, jeuet tapeuduek dakwah, jeuet tamusyawarah, jeuet taseumeugah, jeuet tapeuteupat huköm. Adak meuhana lahé Nabi Muhammad jahiliyah nyan, sapeue han jeuet tapeubuet. Nyan bèk salah. Nyan masa Soeharto, pakon beungèh ureueng keu Soeharto uroe jih. Tapi ureueng kreueh tangkura ipoh ju. Nyoe ekonomi gèt masa Soeharto, saka jih murah, minyeuk murah, galon tan minyeuk na, jinoe galon na minyeuk tan. Ya, nyang keujeuet maka lôn peugah lôn kan beda-beda ni. Uroe jih Soeharto ekonomi sikureueng bahan pokok ijaga, jih hana gadôh. Nyoe jinoe teuh na tajak u blang ka tan baja, teuh keumeukoh ka murah padé. Ni sawét di Indonesia, tapi minyeuk 35 ribèe sikilo, ha, mana teuoh pih inoe. Tiep seumayang mat boh keureuja awaknyan di Jakarta. Jadi rakyat sengsara nyoe kaum muslimin yang berbahagia madana sekalian, insya Allah talakèe bak Allah Taala ukeue beuleubeh jroh. Watèe Allah berbuat baik hana geumupakat ngon geutanyoe, hana tathèe ka gèt, maka geutanyoe harus tawakal kepada Allah. Yang penting droeneuh ngon lôn lam até lé. Nyoe hak asasi manusia nyoe atra Yahudi nyoe. Di Palestina sampai ngon malam nyoe mantong itimbak ureueng lé Yahudi. Pakon hana pelanggaran HAM? Pakon keunoe nyang meukat pelanggaran HAM? Sehingga barosa 12 boh pelanggaran HAM di Indonesia yang dibaca oleh Jokowi, lhèe boh di Aceh, KKA, termasuk di Takengon, di Beutong Ateueh. Jadi padum boh pelanggaran HAM yang terjadi di Aceh. Kemudian 12 boh termasuk atra nyang PKI. PKI nyang jipoh jenderal lé PKI, tujoh droe jenderal jisak lam lubang buaya. PKI nyang poh jenderal, tapi Presiden Jokowi nyan ilakèe meu'ah bak PKI, sabab PKI ka ipoh jenderal. Jadi salah saboh PKI nyan itamong dalam pelanggaran HAM yang dilanggar oleh pemerintah. Jadi ureueng tuduh tentera nyang poh PKI. Jadi tentera pih lakèe meu'ah bak PKI. Maka cukup gura ka keureuja neukalon. Kemudian ni tujuan jih ilakèe meu'ah pelanggaran HAM nyang laén ngat jilakèe meu'ah bak PKI. Nyoe PKI bangkét lom nyoe di Indonesia, ban PKI bangkét. Itanyoe hana tateupeue, peue teupeue di ujong that inoe. Nyoe lagèe ureueng adèe-padè bak binéh laôt. Mata uroe siblah deuh. Mata uroe siblah ka deuh, gadèe aju padè bak meungoh. Ipa bak pucôk krueng ka itam, ka ujeuen, ie raya ka meulirap trok keunan. Nyan hana geupike, geupike mata uroe siblah sagai deuh. Teungoh geurire-rire padé, bah, troh nyan. Ganyang-ganyang lalak oi pulông nyan hana geuteupeue droe. Nyan hana teupeue, nyan tapike teunang-teunang mantong keudroe teuh nyan. Hana tasadari. Padahai perbuatan nyoe tangan-tangan Yahudi PKI sudah masuk ke Indonesia. Nyang keujeuet geutanyoe persiapkan ureuëng Islam meudoa bak Allah, ata nyoe beubeutôi keu ureuëng, beuleueh keu ureuëng Islam. Ka. Jadi pelanggaran hak asasi manusia ya peugah lé Yahudi. Nyoe neukalon ka meunan. Kembali kepada aneuk miet, nyoe aneuk droeneuh aneuk lôn. Nyoe payah lôn peugah sabe-sabe bak dakwah, ngon muphom ureuëng si inong bacut, bék hana muphom. Di ureuëng inong nyan akai sidit, nafsu geuleu. Nyang karu kadang-kadang, padahai meunyoe bak dakwah, meunyoe ureuëng inong hana gabuek, ureuëng laén pih tan gabuek. Nyoe kadang-kadang aneuk dara, aneuk dua lhée droe nyan nyang gatai sira iduek jih keudroe. Nyan nyang keujeuet peureulée deungoe, sabab pakon. 32 thon konflik Aceh uroe nyan lahé aneuk bajeueng 416 droe di Aceh. Soe toh? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kulli walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallahul khaliqul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah shadiqul wa'dul amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahul adzim. Oleh geutanyoe puja syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana lé Allah mi mantong geubri keuseumpatan panyang umu geutanyoe sampai malam nyoe. Trok talangkah bak teumpat nyang mulia nyoe, nyang hana tuju laén malam nyoe taharab rida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab setiap langkah nyang tagrak, meunyoe beutôi tujuan untuk tajak deungoe tausiah atau tadeungoe syiar agama, nyan saboh langkah nyang tagrak nyan geucatat oleh malaikat rida atib 10 kebaikan. Jadi sehingga geutanyoe langkah trok keunoe pada malam nyang berbahagia nyoe hanya taharab rida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selawat dan saleuem bék tuwoe-tuwoe selalu geutanyoe peusampoe kepada Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyang ka geuba manusia dari alam neraka kepada alam surga, yaitu alam jahiliyah kepada alam Islamiyah, juga kepada al sahabat beliau sekalian. Atas kerjasama para sahabat dan Rasulullah, tegaklah kalimatul haq sampai ngon uroe nyoe, yaitu kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sebagai aneuk kunci daripada pintu tamong surga. Kemudian saleuem takdim ulôn tuan nyang hana teuringgat, saleuem sejahtera geutanyoe juga geutanyoe peusampoe kepada tabi' tabi'in dan ulama mutaqaddimin serta ulama mutaakhirin nyang na sidroe sapat pada saat uroe nyoe sebagai penyambung lidah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al ulama'u warasatul anbiya, ulama sebagai pewaris daripada nabi. Kaum muslimin yang berbahagia, lôn tuan hana meutuwoe mengucapkan salam takdim yang mulia kepada pimpinan dayah Raudatul Jannah dan guru-guru pengajian di balai nyoe kesemuanya, hana tuwoe, hana kurang daripada saleuem takdim ulôn tuan. Kemudian saleuem penghormatan untuk saleuem takdim ulôn tuan juga kepada Teungku Meusyik Masjid, Teungku Imam Meunasah, gurée-gurée pengajian dalam gampông nyang na hadir pada malam yang berbahagia nyoe. Penghormatan ulôn tuan juga kepada Bapak Kepala Desa dan perangkat desa, Seterusnya, penghormatan lôn tuan kepada panitia pelaksana dakwah nyang ka geumeususah payah, geukorbankan tenaga dan pikiran serta harta sekalian untuk tegaknya, yaitu tercapainya dakwah pada malam berbahagia nyoe dalam rangka menyambut bulan suci Ramadan. Penghormatan lôn tuan juga kepada protokol nyang ka geuseudia watée keu lôn tuan bertindak sebagai pendakwah. Penghormatan lôn hana tuwoe juga kepada mak dan ayah sekalian nyang ka neutinggalkan keuseunangan dan keupeuntengan droeneuh, nyang tujuan neujak keunoe malam nyoe khusus semata-mata neuharab reda Allah, neujak deungoe tausiah nyang menyambut dengan bulan suci Ramadan. Teristimewa sekali penghormatan lôn tuan kepada pemuda dan pemudi khusus gampông nyoe, santri dan santriwati nyang na di balée nyoe. Karena ulama tasawuf menyatakan, "Inna fi yadi syubbani amral ummati wa fi aqdamihim hayataha." Tegak bangsa dan negara di jaroe-jaroe generasi muda. Jadi, kaum muslimin hadirin nyang ulôn tuan muliakan, malam nyoe dakwah jih di balée pengajian memperingati atau menyambut bulan suci Ramadan. Jadi nyoe dengan kata lain perpisahan antara guru dan santri, santriwati. Jadi nyoe dakwah karena aneuk miet, tapi kepentingan untuk geutanyoe. Lagée tatakon bu leuho watée buleuen puasa. Tatakon bu ka trok ureuëng, Teungku Imum pakat jak bak ureuëng maté, geulakon bu keuteungoh tatakon. Dan Teungku Imum awak that neumagun goe cupo, pane Teungku ka aneuk miet nyan dah. Jadi gara-gara na aneuk miet royah buleuen puasa. Jadi meunan cit nyoe malam nyoe, ceuramah jih antara perpisahan santri dan gurée. Tapi tapeuramé lé geutanyoe nyang rayeuk, nyoe sudah barang kewajiban tadorong motivasi geupeugah, seumangat. Nyoe kadang-kadang watée aneuk miet dakwah aneuk miet, ureuëng syiek hana setuju, hana geupeureumeun pih. Sabab sifeuet geutanyoe lôn kalon lôn mi, meunyoe mangat le lét, meunyoe gét le hawa. Jadi geutanyoe seolah-olah atra nyoe kepentingan sebahagian ureuëng, kon kepentingan bersama. Padahai nyoe lagée pengajian-pengajian, teumpat pengajian nyoe, nyoe payah tapeuudeb bandum di Aceh. Karena pakon lôn peugah meunan? Yang pertama sekali, menurut ramalan para ulama, lôn na lôn baca bak saboh makalah Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir Jailani indatu bangsa Aceh berasal dari Baghdad. Meunyoe malam Jumat tabaca surat Waqiah, nyan pih takirém Fatihah keu sigoe trok. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ujong jih khususan Syekh Abdul Qadir Jailani Al-Fatihah. Baru tabaca surat Waqiah. Dari meureuek geupeugah isi dalam nyan, nanggroe Aceh nyoe satu saat akan jatuh kepada tangan ulama, akan rhot lam jaroe ulama. Kemudian, panutan umat, panutan umat lam donya singoh. Satu saat ubena manusia lam donya, manusia Islam, nyoe panutan jih keunoe u Aceh singoh nyoe. Kon meubalek kiblat, bék salah geupike lé ureuëng peue kiblat u Aceh, kiblat teutap di Meukah. Cuman ubena ureuëng Islam pantauan panutan keunoe u Aceh bandum. Karena pakon? Seluruh negara jinoe, seluruh donya ju tapeugah. Seluruh donya. Nyang mulia saboh teuk nanggroe nyoe keu nanggroe Aceh. Sesuai dengan nama, Kutaraja Nanggroe Mulia Darussalam, tuntut merdeka mula-mula nyang bri saham, Iskandar Muda nyan keu raja tahan hanban, kuat agama ngon ulama hantom reungang, huköm adé tan bée padé nyang meurirang, neumeupheuti Quran suci keu peudoman. Jadi seluruh donya inoe nyang mulia teuk Aceh. Mulia jih nanggroe. Nanggroe Aceh mulia. Lagée geupeugah bulan suci Ramadhan. Kon buleuen peureulée beusuci, buleuen ban 12 buleuen nyang suci, hana teuseuntuh deungon keujahatan. Geutanyoe lam buleuen nyan menyucikan diri karena akhé buleuen na fitrah. Pembersihan diri geukheun bulan suci. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia, nyoe nanggroe jih mulia kon ureuëng, ureuëng hana. Ureuëng sabe lagée gob cit. I gob na i Meudina, di Aceh pih hana kureueng ureuëng Meudina. I gob na i piep sabu-sabu, di Aceh pih hana kureueng toke sabu-sabu. Peue nyang ipeugah lé gob na i Aceh, bak gob na i poh gob, i Aceh pih na ureuëng poh gob. Bak gob na ureuëng cok inong gob, i Aceh pih na ureuëng cok inong gob. Bak gob na ureuëng woe taleuek lhée hana cina buta, i Aceh pih leubeh. Jadi saban. Jadi nyang mulia jih tanoh, peue sabab tanoh mulia, hana teumpat meuzina di Aceh. Hana lokasi di Aceh teumpat rekreasi. Karena dibatasi lé undang-undang, dibatasi lé perjanjian Ikrar Lamteh 1953. Jadi nanggroe mantong mulia. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia. Jadi teuingat lôn mi, meunyoe watée nanggroe nyoe singoh Aceh keumbali keupada biasa, panutan umat keupada ureuëng Aceh, generasi geutanyoe Aceh pakriban? Nyoe meunurot kalon dakwah di Aceh uroe nyoe ho nyang lôn jak hana ramé lé ureuëng deungoe dakwah. Meunyoe nilai lôn, ureuëng nyoe kali nyoe meunyoe na pemilu meunang PDI lom di Aceh, sabab PDI hana seunang keu agama jih. Bék salah. Megawati peugah syeuruga hana, nuraka hana. Nyang ulama-ulama peugah syeuruga nuraka hayalan ipeugah jih. Peugah Megawati. Uroe nyoe nanggroe awaknyan man ka 20 periode ka 10 thon. Jadi mudah-mudahan geutanyoe nyoe meunyoe hana siap lom generasi, singoh Aceh teujadi tundok keu awaknyan cit. Nyang keujeuet mi dan sekalian asoe syeuruga, barokon tabanggakan lé geutanyoe mak di Arab. Arab. Di Arab jameun-jameun hana asèe geupeugah. Asèe pun hana di Arab jameun. Tapi uroe nyoe, nyoe uroe nyoe, awak Arab ka jeuet keu asèe, nyan pakriban? Uroe jéh di Arab hana asèe, uroe nyoe awak Arab ka jeuet keu asèe. Sabab uroe nyoe di Arab ka ipeugét keubebasan. Ipeugét hotel, jeuet meuzina, jeuet jieb minuman keras, jeuet berekreasi suka hati, hana beujalan lé huköm Islam di Aceh, di Arab. Jadi kaum muslimin berbahagia, nyang na terbatas masalah ata nyoe keu di Aceh. Nyang keujeuet lôn peusan malam nyoe, walau geutanyoe keutinggalan masalah ilmu agama, aneuk geutanyoe bék tinggai mi. Aneuk geutanyoe teutap tapupuk, ureuëng gampông geudukung, ulama geudukung, teungku-teungku dayah, supaya keupeue kon keu geutanyoe, kon keu gobnyan ata, keu geutanyoe beusama. Meunyoe lôn hana peureulée lé ata nyan. Ilôn 74 thon ka umu, peue peureulée lom? 74 ka umu, kadang cit meunteuk maté. Teuma tameudoa beupanjang umu, meunyoe 74 thon umu hana payah lé meudoa. Keu ureuëng inong raya pruet 9 buleuen, peue meudoa? Meudoa 11 buleuen. Pruet 9 buleuen preh lahé sagai, hana payah meudoa lé. 74 preh maté sagai. Adak tameudoa pih maté, hana geuteurimong doa lé Tuhan. Man bék tameudoa, hanjeuet hana meudoa beungéh Tuhan ka geuyue. Bila tameudoa, kon heuet geutanyoe geubi, meunyoe geubi heuet geutanyoe lé Tuhan, ureuëng ipula padé lam blang, capli pih lam blang, timon tiawan pih lam blang nyang ipula. Di ureuëng pula padé meunyoe lagée nyoe peue peureulée, ujeuen. Geuneubôh baja tanoh ka crah. Di ureuëng pula capli, tanoh capli ka imuboh peue peureulée, bék ujeuen. Teuma meunyoe geuteurimong doa ureuëng pula padé lé Tuhan, payah peugah cara malaikat bak keunong capli gob nyan. Jadi meudoa wajéb ka geupeurintah lé Allah, tahan tapeubuet dosa. Tapi nyang geubri heuet Tuhan kon heuet geutanyoe. Kaum muslimin yang berbahagia, mak dan ayah sekalian, Allah nyang geubri geutanyoe nyang terbaik. Nyang terbaik bak Allah, kon nyang terbaik bak geutanyoe, nyang terbaik bagi Allah. Nyang keujeuet lôn tuan nyoe hana peureulée lé untuk masa depan Aceh bak ka tuha. Tapi ingat bék salah. Yah geutanyoe geupula bak u kon keudroe keu geutanyoe. Keudroe geupeuboh u, geupeuleumah kuah, geubloe saboh. Ulama peugét kitab kon keudroe keu geutanyoe, nyang geupeu kitab ka malém. Geupeugét kitab nyang bangai. Setiap perjuangan nyang tapeujuang lé geutanyoe, sekecil apapun, nyoe ingat saudara, untuk generasi akan datang, kon untuk droe. Jadi di sinoe itamong dalam kebaikan. Jadi itamong dalam kebaikan, mi dan sekalian, fastabiqul khairat, dia berlomba kebaikan. Maka geutanyoe nyoe bak tapeubuet atra nyoe dan bak tajak keunoe mantong. Geupeugah bak saboh hadis Nabi, "Man fariha bidukhuli Ramadana haramallahu jasadu 'alan niran." Barangkasoe seunang deungon datang Ramadhan. Kan gohlom tapuasa, seunang. Seunang geupeugah dakwah lé gurée lam lé murit-murit. Seunang geudukung lé wali murit, geumotivasi lé ureuëng gampông. Seunang Teungku Kasem geuundang keunoe. Jadi keuseunangan-keuseunangan nyoe hareuem tuboh ipajoh lé nuraka. Kan gohlom tapuasa. Tapi nyang keujeuet seunang nyoe terbagi dua. Na ureuëng nyang seunang buleuen puasa jeuet meukat bu buleuen puasa, jeuet meukat kueh buleuen puasa. Sabab itanyoe keusimpulan mi jinoe meunurot ureuëng, meunurot peumahaman ureuëng. Yoh mantong sipa-i mat nanggroe jameun, asai keuneuk puasa nyan ka iteubiet instruksi bupati kepala daerah tingkat dua Aceh Utara. Diberitahukan kepada ureuëng meukat makanan masak, sigohlom poh 5 seupôt hanjeuet peuteubiet ilée. Sigohlom habéh taraweh hanjeuet buka warong kupi dan televisi. Barang siapa melanggar ketentuan tersebut, mereka dituntut dengan hukum berlaku Perda Pemerintah Daerah Aceh Utara. Itipék rata biti keudée, mulai Peuntah Leubue trok Samalanga. Jadi Cina ilôn soe meukat bu watée buleuen puasa. Trok 3 juta lagu siuroe. 25 puasa imé péng bak Cina, bak bupati 5 juta lé Cina. Selamat siang, Toke. Selamat siang, Bu, Pak Bupati. Selamat siang. Ada apa, Toke? Saya selama bulan Ramadan jualan nasi dan kopi, ada laku sampai 3 juta satu hari. Ini berhubung bulan Ramadan sudah mau habis, ini uang Bapak 5 juta, tolong Bapak tambah Ramadan 1 bulan lagi. Ipike lé Cina lôn, saya Ramadan bupati, ata ka trok, Ramadan ka trok itu bupati. Jadi keu lé bupati lôn, saya jadi toke jualan nasi bulan puasa dan kopi, ya. Siapa makan di warung toke? Oh, bapak-bapak kita juga, ai peugah. Bapak-bapak jih tukang pajoh. Begini saja toke, ndak usah kasih untuk saya, bawa pulang saja uangnya. Nanti habis hari raya saya tambah puasa 6 hari lagi. Ilakée terima kasih lé Cina bak bupati, peugah lé Cina Lhokseumawe, bupati Lhokseumawe gata akai, sogok hana geupajoh puasa geutamah 6 uroe treuk lé uroe raya. Hana jiteupeue na puasa na meujilom lé nyan. Nyang keujeuet watée sipa-i mat nanggroe watée nyan, pernah isipak meja kueh ata ureuëng inong Samalanga lôn ilong, meuhamo bobororong, poh 3 geupeuteubiet. Kan brok akai pai. Tapi seulama Aceh nyoe ka tamat keudroe teuh. Nyoe seulama tamat keudroe, han patéh kalon deungon meunyoe kon. Poh 1 uroe nyan i Pantai Labu ka na kueh masak. Ci keuneuk jak u pantai, meunyoe kon neukoh lidah lôn teuh. Neuci jak u pantai, jak u Lhok Nibong, jak u Simpang Ulim. Asai poh 3 uroe, poh 2 uroe, poh 1 uroe, ka peunoh makanan masak i keudè. Nyan seulama tamat keudroe teuh, watèe ipai han jeuet. Teuma soe gèt ipai mat ngon keudroe teuh. Gèt tamat keudroe ngon cit meukat buleuen puasa. Nyan ban keistimewaan geutanyoe. Nyang keujeuet kaum muslimin nyang berbahagia, takalon perkembangan mak. Puasa nyoe bulan suci Ramadhan. Nyoe deungoe lôn peugah, saban treuk meunoe kan? Nyoe malam nyoe tapeugah keu ilmu bacut. Bèk tapeugah keu peue laén. Tapeugah saban dipeugah keu lucu, lôn hana lucu. Ureueng tuha peue lucu lom. Neuyue meulagu, rara punyueng ka idik pih lapah, peue lagu teuma. Ilôn lôn dakwah kureueng leubeh 44 thon ka. Ubena lating lôn dakwah banmandum ka abéh maté. Mandum ka abéh maté. Dan masa Soeharto hana lé ureueng dakwah. Sabab masa Soeharto meunyoe na ureueng peugah haba, idrop, lôn 41 goe idrop. Lé polisi, lé SGI, lé Koramil. Ineuk timbak beu deumi Allah lhèe goe. Masa Soeharto. Teuma 41 goe droe lheueh goe timah hana maté lagèe lom di ureueng. Nyan meunyoe maté hana pukira, woe jai bèk jaroe meunyoe ka trok ajai maté-maté. Sabab geuyue peujuang udép, maté hana payah peujuang. Oh ka trok ajai maté keudroe. Namun nyoe teungoh tajak-jak iboh paleuet lagèe barokon, oh, nyan takira keunoe lotre bèk beungèh teuh. Hai na ureueng 10 droe sweeping lam moto ilung sa, teungoh dua keunong paleuet, lapan teuk hana ka keunoe lotre keucuali keunong mandum ban saboh moto keunong. Nyang keujeuet meunyoe keu maté hana payah kira. Meunyoe han maté Soekarno lôn peugah ilôn han maté, meunyoe takira keu nyan. Pakon? Soeharto han maté. Watèe gohlom maté Soeharto, tujoh droe dokto jaga Soeharto. Ahli jantung, jantung. Ahli nafah jaga oksigen. Ahli paru-paru jaga paru-paru. Ahli kelamin jaga boh Soeharto bak itu. Hai lôn nanti pilu bèk na jak keudéh. Teutrok ajai maté geukuak pa dokto, geutanyong Soeharto teuset lidah maté. Teutrok ajai ka maté keudroe. Soekarno yoh gohlom maté nan mantong 'oh Pantai Labu panyang. Nan Soekarno yoh gohlom maté nan mantong Pangti ABRI Panglima Tertinggi Angkatan Bersenjata Republik Indonesia Mandatare MPRS Doktor Profesor Insinyur Presiden Haji Soekarno. Lhèe goe tamah bu habéh nyan geuroe pai nahu. Teutrok ajai maté keudroe. Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Di atas pisang, di bawah jantung, tuanku raja bermain api, walau dipanggang atau dipancung, sebelum ajal berpantang mati. Meunyoe ka trok ajal, la yastakhiruna sa'ah, tidak bisa diperlambat dua sesaat pun. Teuma meunyoe maté buleuen puasa gèt teungku gèt, si sabe geupeugah lé ureueng, "Neubi meumaté ulôn lam taat malam Jumaat buleuen puasa." Gèt. Gèt nyan peue gèt? Gèt watèe tamaté. Meunyoe na ureueng maté malam Jumaat buleuen puasa gèt. Gèt watèe tamaté. Nyang maté nyan ék gèt. Watèe gèt. Nyang maté nyan ék gèt. Sabab ureueng tengok gèt haba watèe maté. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah Teungku Muhammad Kasim bin Sulaiman. Seunang mak-mak teuh meudeungoe meunan. Hai woe rahmatullah. Meunyoe rahmatullah woe kon syeuruga teumpat. Teuma meunyoe lôn droeneuh maté ka jeuet, lôn maté ateueh pruet inong balèe, itak putôh dua lé ureueng gampông. Nyoe warahmatullah nyan jipeugah. Lheueh tajak tabu-tabu saboh ka saboh nyoe keumah ma teuh. Teuma warahmatullah jipeugah that. Kan haba talukis sagai beulagak-lagak itu. Padahai innalillahi wa inna ilaihi raji'un, sesungguhnya milik Allah, kembali kepada Allah. Nyang teuh milik Allah, kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Nyan milik Allah. Na bak tanyoe kalam jeuet tameututoe. Na basar Tuhan deuh takalon. Na sama Tuhan deuh tadeungoe. Na kudrah Tuhan teuga teuh. Na iradah Tuhan na meukeusut teuh. Na hayat Tuhan udép teuh. Jadi kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam atra Tuhan. Geutarek pulang, innalillah, milik Allah, iwoe bak Allah. Teuéh teuh lôn ateueh peuntaih nyoe malam nyoe. Babah teuh han jeuet meututoe, mata teuh bleuet han jeuet keumalon, geurumoh teudeungoe, tuleueng hana meugrak lé, inong tari hana hawa lé, jak beuet u Arab sapeue hana teupeugah lé, geutanyoe hana meugrak lé. Ka geutarek pulang, ka nyan nyang geucok pulang, innalillah, milik Allah. Obah hana lagèe nyang peue that neupeugét. Man tuboh, tuboh geuneusat lam tanoh bak sat. Meunyoe khi bada keurikot ubak basat meugisa bak tanoh asai, khalaqal insana min salsalin kal fakhar. Dari tanoh geuneuk culok lam tanoh keudeh basat. Meunyoe meunan mi dan sekalian, maté beurangkapat jeuet. Nyang peunteng geutanyoe tameudoa beumaté, talakée beumaté, hanya watée saat terakhir saboh kalimah, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah," man kana akhiru kalamihi. Bak akhé kalam inan peureulée. Teuma nyoe tapeureulée inan pakiban uroe nyoe, nyoe kheueh tahadap bulan suci Ramadhan. Sigohlom tatamong lam bulan suci, kon bulan nyang suci, geutanyoe beutroh suci u dalam nyan. Sigohlom tatamong keunan, na 3 buleuen, 2 buleuen treuk ilikot, geupeugah lé Allah untuk persiapan keu bulan suci. Sabab inoe lôn kalon donya ka masalah ngon pemahaman ilmu. Di Jakarta pih asai ka keuneuk Ramadhan, ubena lonte tôp bandum, tutup, tidak bisa berzina, tidak bisa PSK begitu, tutup. Minuman tôp, lonte tôp, tempat joget tôp bandum. Bulan puasa, menghormati bulan suci Ramadhan. Watèe habéh puasa ka teuhah lom. Jadi jipike lé gob buleuen puasa han jeuet pap leumo, lheueh puasa jeuet. Ka meunan pemikiran ureueng. Padahai kaum muslimin yang berbahagia, yang geumaksudkan buleuen nyoe mantong, buleuen nyoe melangkah kepada 300 hari. Tah contoh. Tapuasa 30 uroe, nyan mi geutanyoe saban deungon 300 hari. Puasa nyoe kon tahan lapar, menahan hawa nafsu. Uroe nyoe geupeugah mantong ureueng geupeubuet han jeuet lé. Geujak peugah sagai bak ureueng inong balée, "Nyoe mi buka puasa, tina aneuk rumoh, tina geulai sunat." Geujak keudeh nyan jih geupeugah, "Mi buka puasa, sigohlom aneuk rumoh, sigohlom geulai sunat." Oh, nyang geujak geupeugah buka puasa, tina aneuk rumoh, sigohlom geulai sunat. Oh, tajak u rumoh ureueng peugah nyan teuh mugreb, 2 meter meja.